E mātou te whaatalo whātu I lo mai mo mai Samoa ia whaatupula ia pēr ila na lofa tu noa I o tātou ainga Samoa atoa. Ai meise le au whaafonga tu mau ma le au su e tu spa ia o loo mai moa mai I lea aso ma lea fiafi. Whaanunu atu ia I o tau pa ia ma o tau mamalu. I le suafa manu malo o Yesu ke riso lo tātua li'i ma tātou whaola. E avea ma malumalunga a lo tātou ainga nuu. O le mata upo o le a tātou sueina I le afiafi nei. O leisi lea vaenga o le au a ngelu e to tolu I le tusi o whaalinga sulfaa fai upo e ono tau le sfulua, le tusi muli muli o le tuspa ia. Na lato lapatai mai iai le ekalesia, ma o le isi le vaenga ta ua tele, I le fe au muli muli a le tua mo lona ekalesia. O aso nei, o tele na tatou whaalongo ua tauta ua e tangata le aso saa, po o le ulua I aso o le aso Sabati. A o le afiafi nei, o le a tātou sueina lona fionga pa ia, mo lana whaasino manga, whaatasi ma whaamaunga o tala whaasolopito ua tustusia, e tali ai fesili ia e tolu. Mua, o le fea tonu le aso Sabati e le tua. Lona lua, pe moni ua suia le aso Sabati, ma ana fea na suia ai, ma le tolu, pe iai se whaatonunga le tua, e ala I lona fionga pa ia, e whaatanga ina ai le suia a lona aso Sabati. Tato mta upula, e le o se finaunga po le fea le aso o le Sabati, na e iai isi o lo whapea o le aso to nai, o le aso e tausi matapua I ai tangata iutaia. A o le to telefoi o latou talia o le aso tapua I mai le whengainga fou, o le aso na to e tū mai ai Yesu, o le ulua I aso, po o le aso sā. A o isi foi tapua inga, e latou tausia ma wha malu le aso whareile, o le latou aso sā lea. Ai e le leina tātou a mata va ili le tuspa ia, po le whea tonu le aso Sabati, o loo whetalai mai ai, lona a fionga pa ia. Mo lo malamalama, ma lau I loa, e whai ai lo tātou filfilinga. O le tātou mata upula le afiafi nei, ai se ana whaapea mai le tua, ia e manatua. I le tusi o kenese, I le fofuanga a le laulangi, God created and numbered the days from 1 to 7. Fai mai le kenese mua fai upu e lima, and God called the light day, and the darkness He called night. And the evening and the morning were the first day. Genesis 1 verse 5. Ua whai ngoa e le atua le malamalama o le ao. A ua whai ngoa e ia le pouliuli o le pō. O le afiafi ma le tae ao o le ulua I aso. Na alualu ai leo o lana wha fofuanga. Na whai mai leo o le whai upa tolu sutasi. And God saw everything that He had made, and behold, it was very good. And the evening and the morning were the sixth day. Ua sila atu le tua I mea uma ua na whaia, whauta foi, ua matua le lei lava, o le afiafi ma le tae ao, o le aso ono lea, o le fisili mua. When did God establish the Sabbath? O ana whea na whaatu ina ai e le tua le Sabati. Genesis 2 verse 1 and 3.
Thus the heavens and the earth were finished, and all the host of them. And God blessed the seventh day and sanctified it, because that in it he had rested from all his work which God created and made. Ua uma na ia whaia o le langi ma le lalolangi, a toa fo'i ma mea uma o iai. O na whamanuia atu ai lea a lea tua i le aso fitu, ma whaasaina ai. Awa na malolo ai o ia i lana ngā luenga uma, lava na ia whaia. The Sabbath was established by God at the close of creation week. The term Sabbath in Hebrew, or Shabbat, means to cease. I e tena na folasi ai le tua le whamantunga o lona ngā luenga o le fofuanga, i le tuu ina o lana whamanyanga i le aso lona fitu, o le sāpati na tu inatu ia atamu o le tātou ulua i tamā, ma le sui o le ainga tangata, o le fisili longa lua. What does the Sabbath commandment require? O le ale whatonunga a le atua mo le sāpati. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor and do all thy work, but the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. In it thou shalt not do any work, thou, nor thy son, nor thy daughter, thy manservant, nor thy maidservant, nor thy cattle, nor thy stranger that is within thy gates. Ia e mana tua le aso sāpati e te whapaiaina. O aso e ono e te ngalue ai, ma whai ai o ngā luenga, umalava. A o le aso fitu o le sāpati lea ia Iova, loa tua. Aua e te whaia se ngā luenga e tasi, o oe ma loa talii, ma loa whiwhine, o lau au aunatane, ma lau au auna whiwhine, o au manu foi, ma le tangata ese, o lo o mau ma oe. Sili longa tolu. What day of the week is the Sabbath? O le a le aso whapitoa o le vai aso, e pa ai le sāpati. But the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. A o le aso fitu, o le sāpati lea ia Iova loa tua. And on the seventh day, God ended his work which he had made, and he rested on the seventh day from all his work which he had made. And God blessed the seventh day and sanctified it. Ua wha umai le tua le aso fitu lana ngā luenga na whaia e ia, o na malolo ai le o ia i le aso fitu i lana ngā luenga na ia whaia. O na whaamanuia atu ai lea le tua i le aso fitu, ma na whaasaina ai. 3 times in Genesis chapter 2, God tells us that he made the Sabbath from the seventh day of the creation week. He blessed and he also sanctified it, which means to set aside for a holy use. Whai mai sa ia whaamanuiaina ma whaasaina le aso fitu. Teimi whapitoa lea na tu ina mai le tua e whai ma whaamantunga na ia vavai eseina mai le vai aso o le fofuanga. Ma sa ia whaasaina mo le ainga tangata. E lato mana tuai o ia o le tua a le fofuanga. Fisililonga tolu. When does the Sabbath begin and end? O lea tonu le taimi e amatai a whaamawai ai le sāpati. Tusia Levitico 23 and verse 32. From even unto even shall ye celebrate your Sabbath. E amatamai i le afiafi, e o lava i le tasi afiafi, tau te whai ai ma sāpati e malolo ai. Ma reko mo moe whaupa tolu lua. And at even, when the sun did set,
Wo o ile afiafi, ile ngoto o le la. The Sabbath hours begin at sundown Friday and close at sundown Saturday. Ile tuspa ia, o le faitawinga o aso, e uma le aso pe a ngoto le la. Taimi le masangi na tangi mai alisi, ma wa amatalia le isi aso fou. A o le taimi lea ua whaonga nei e tangata, e mai le se fululua i le po, e tau i le se fululua a le isi po so ai. O le sa pati la i le tuspa ia, e amata i le ngoto le la, i le aso whareile, e tau i le ngoto le la, i le aso to nai. How has God demonstrated the importance of His holy Sabbath? E whape whea na whamanatu mai le tua le tāua o lona sapati. Exodus 20 verse 8 to 11 says, "Remember the Sabbath day to keep it holy. The Lord blessed the Sabbath day and hallowed it." Ia e manatua le aso sapati e te whapaiaina. O le mea fo i lea na whamanuia ai e Iova le aso sapati. Mana whapaiaina ai. E soto lus fulu, Exodus 20 verse 8 to 11 is the fourth commandment of God's law. By making the Sabbath one of His 10 commandments, God demonstrated its extreme importance. In verse 10, He calls it the Sabbath of the Lord thy God. O le sapati lea ia Iova lo atua. Only the fourth commandment begins with the word remember, indicating God knew that people would forget. Manatua e ova faselauman tupu tausanga na nofo polonga ile whanaunga Israelu ile nuu ai kupito na sila fiele leila vai lea tua e ngalo e tangata long sapati. O le mea lea na ia whapea mai, ia e manatua. O le pau fo i lea o le vaenga o anapolo inga, sa ia mata whapea, ia e manatua. Lona winga sa i loa le whanaunga Israelu le sapati, a walato ngalo. Of what two precious things does God say the Sabbath is a sign? O le a le whaamauwhailonga, e lua na ta ue le tua mo lona sapati. Exodus 31 verse 17 says, "It, the Sabbath, is a sign between me and the children of Israel forever. For in 6 days the Lord made heaven and earth." O le whailonga lea e whaavau ia te au a toa ma le whanaunga a Israelu. Awa, o aso e ono na whai ai e Iova le langi a toa ma le lalolangi. A o le aso fitu na ia malo lo ai, ma mapu ai. Eskielu e luas fulu whaipus fulua. "I gave them my Sabbaths to be a sign between me and them, that they might know that I am the Lord that sanctify them." No o au vatu fo ia te ila tou o sapati, e whai ma whailonga ia te au ma ila tou, ia la tou i loa ai o au o Iova, le whapaiaina ila tou. "Bind up the testimony, seal the law among my disciples." Fusi fusi ia le mau, mau whailonga ia le tula fono, mau so. God says the Sabbath is a sign and a seal for His disciples of His power as Creator and Redeemer. In Revelation 14 verse 6 to 14, God gives 3 important messages that are to be proclaimed to. In verse 7, it says, "Fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment is come. And worship Him that made heaven and earth and the sea and the fountains of waters."